Warahmatullahi wabarakatuhu. Macállah, macállah. Añára Rohingya koumor gura gura masum bacca ókkol ki cúndor gorí ore kaba mice hoibo, añára zaiyóre sai. Futu ho.